Ngenye injikalanga eshushu uBiko inyathi uza kudlala engceni. Aza kusuka amehlo akhe abone ibhabhathane, ngoku ke uza kulileqa. Emva kwexesha elide uza kuzibona sele ekude nonina noyise. Uza kuqonda ukuba ulahlekile. uBiko uza kuqalisa ukukhathazeka. Oh bantu, uBiko. uLeila uza kuhlala emthini omde. Uza kusuka abone nanko uBiko ekhala. Ndilahlekile Leila. Uza kukhala atsho uBiko. Andisayikhumbuli indlela egodukayo. Ndiyalibala. Iinyembezi zakhe ezinkulu ziza kuwa ziwele emhlabeni. Oh bantu olusizana. Akulibali, uza kutsho uLeila. Qha akuqwalaseli wena xa uhambayo. Masizame ukukhumbula indlela egodukayo. Okokuqala, uLeila uza kumbuza uBiko malunga nomlambo awuwelileyo. Ewe, uza kutsho uBiko ekhumbula ngoku. Bekushushu kakhulu ndaza ke ndasela amanzi, ndakhe ndadada phaya emlanjeni ukuzipholisa. Baza kuhamba bobabini ke ngoku ukubuyela emva, yaye baza kuwufumana umlambo lowo. Akukho mithi ingaqhelekanga udlule kuyo? Uza kubuza uLeila. Imengo, uBiko uza kumemeza atsho ngoku, kuba uza kuwukhumbula umthi omkhulu wemengo. Ndiyazithanda imengo, uza kutsho uBiko xa bebona umthi lowo wemengo besekude. uLeila uza kumncedisa uBiko ukuba akhumbule izinto nganye nganye. Induli elihlaza eyayikhangeleka njengemvubu eleleyo. Intsimi yengca ende etyheli apho izebra zazithanda ukuzimela khona, nentaba ebomvu apho amakhosi ayebhabha phezulu esibhakabhakeni. Inkumbulo nganye iza kuzibuyisela entloko zonke izinto ebezibonile uBiko. Ngoku ke xa ilanga liza kuya kutshona, uBiko uza kuphakamisa amehlo. Uza kubona unina noyise. Uza kutsiba enovuyo. Enkosi Leila, undincedisile ukuba ndikhumbule indlela ebuyela ekhaya, uza kutsho. Ngaloo mini uBiko uza kufunda isifundo esixabisekileyo. Ukuze ungalibali, qala uziqhelise ukuqwalasela xa uhambayo. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com